Comme d'habitude, l'accès à la mémoire est assez facile. En fait, on a donc une petite trappe sous l'engin, avec ici une petite protection pour la vis, que j'ai déjà dévissée, une petite protection qui vient donc cacher cette vis quand la machine est totalement fermée, et donc une trappe qu'on va pouvoir ouvrir assez facilement. Faut pas avoir peur, elle est souple, donc il ne faut pas avoir peur de la plier un petit peu. Voilà, hop, elle se dégage, donc on voit bien qu'il y a plusieurs ergots qui la maintiennent dans son emplacement. Et on découvre donc une barrette mémoire DDR3 tout à fait standard, ici une 1 Go, donc il y a 1 Go par défaut. Si vous voulez passer à 2 Go, il faut acheter une 2 Go et mettre celle-ci au rebut ou dans un autre appareil. Donc une barrette ici, une DDR3 tout à fait standard. Voilà, vous pouvez remplacer donc très très facilement. Il suffit donc de remettre la nouvelle barrette, comme la première, dans l'engin. Donc un accès qui est simple, facile et qui est bien protégé une fois que la machine est refermée. Pas de souci, il suffit de revisser la petite vis pour pouvoir refermer totalement la machine. Voilà, c'est fait. Et ça bouge plus. Donc une manipulation très simple, mais pas d'accès aux autres composants. Carte Wi-Fi ou disque dur sont complètement inaccessibles sur la machine.